Hej, ulloqataavoq Niels maaniippoq. Fysikkip silarsuaani statisk elektricitet kalaallisuutaallugu kallerunneruninngasoq sammilaassavarput. Nalusimassanngilarsi balloni nuimmut tangajussuukkaanni ikkamullu iligaanni kajungerisaartoq. Taannaana ullumikkut samminagu. Una plastikruujoreq taannartartoq PVC elektrikerit atortagaat. Misilittaalaassagutta qanoq kajungerersitsinniarnersoq aamma ataalersitsinnaanersoq ullumikkut. Kallerunneruninngasoq sammereeriaratsigu qanoq kajungerisinnaanersoq, qanorlu aataasinnaanersoq. Plastikruujorimi PVC-mik pissarserusukkui VVS-imi elektrikerinik pisisinnaavutit. Apeqqutissaqarullu kommentarikkut allaannariarutit, unalu video nuannarigukku likeruk siammarterlugulu. Oqartarnittut ulloqataavagut, qujanarlu isiginnaarassi.